Hai semuanya, selamat datang kembali ke channel Kina NRL Di video kali ini, aku akan bagiin resep ide jualan yang insya Allah laris manis Daripada berlama-lama, langsung aja ke resepnya Di dalam panci masukkan 900 ml santan dengan kekentalan sedang Santannya ini aku dapatkan dari 2 butir kelapa Kemudian masukkan satu lembar daun pandan dan setengah sendok teh garam Ini diaduk merata, masak menggunakan api sedang hingga mendidih Setelah mendidih, matikan kompor Kemudian santannya didinginkan terlebih dahulu Langkah selanjutnya didihkan air putih sebanyak 1 liter Kemudian masukkan 50 gram sagu mutiara Sagu mutiaranya ini aku rebus selama kurang lebih 15 sampai 20 menit atau sampai sagu mutiaranya ini setengah matang. Jika sudah seperti ini, tandanya sudah setengah matang, ini bisa diangkat kemudian ditiriskan terlebih dahulu. Langkah selanjutnya siapkan 6 wadah atau 6 mangkuk seperti ini, satu mangkuknya diisi sebanyak 1 sendok sayur ukuran yang kecil. Untuk sagu mutiaranya ini enggak perlu ditakar, cukup dikira-kira saja. Kemudian, di setiap wadahnya, aku tambahkan dengan secukupnya pewarna makanan. Untuk warnanya, aku gunakan warna kuning, hijau, orange, biru, merah, dan ungu. Untuk takaran pewarna ini, bisa dikira-kira aja, kurang lebih sebanyak 2-3 tetes. Setelah semua wadah sudah dibeli pewarna, aku akan tambahkan dengan secukupnya air putih matang ke setiap wadahnya, kemudian aku aduk merata. Tujuannya supaya sagu mutiaranya ini tidak lengket satu sama lain. Jika sudah, ini bisa disisihkan terlebih dahulu. Lanjut, siapkan wadah, kemudian masukkan 200 gram gula pasir, 100 gram tepung tapioka, kemudian ada 200 gram tepung beras. Setelah semua bahan masuk, masukkan santan yang udah kita rebus tadi, masukkannya sedikit demi sedikit aja, pastikan gak ada bahan-bahan yang bergumpal. Setelah tercampur merata dan dikira-kira nggak ada bahan-bahan yang berkumpa lagi, ini disisihkan terlebih dahulu. Kemudian di sini aku siapkan loyang. Loyangnya ini ukuran 18 x 18 cm. Kemudian aku olesi menggunakan secukupnya minyak goreng. Setelah diolesi minyak, loyangnya ini dimasukkan ke dalam kukusan. Pastikan kukusannya udah mendidih dan biarkan loyangnya itu panas. Langkah selanjutnya, ambil adonan tepung yang udah kita bikin tadi. Ambil sebanyak kurang lebih 200 ml. Sebelum diambil, diaduk-aduk merata terlebih dahulu. Setelah itu, ambil sagu mutiara yang warna ungu, tiriskan terlebih dahulu. Jika sudah kering seperti ini, masukkan ke dalam wadah. Kemudian adonan tepungnya bisa langsung dimasukkan ke dalam mangkuknya juga. Supaya warnanya ini lebih menarik lagi, tambahkan dengan satu tetes pewarna ungu. Aduk hingga semuanya tercampur merata. Jika sudah merata seperti ini, bisa langsung dimasukkan ke loyang yang udah panas. Kemudian tutup dan kukus selama kurang lebih 7 menit. Untuk tutup kukusannya, jangan lupa dibalut menggunakan kain bersih supaya airnya nggak langsung menetes ke permukaan kuenya. Untuk untuk lapisan yang kedua, aku ambil sagu mutiara yang warna biru, jangan lupa ditiriskan. Kemudian, kasih 200 ml adonan tepung, dan secukupnya pewarna biru, aduk merata. Setelah lapisan pertama sudah dikukus selama 7 menit, ini bisa langsung ditimpa aja dengan lapisan yang kedua. Untuk lapisan yang kedua ini sama, dikukus selama kurang lebih 7 menit juga. Untuk lapisan yang ketiga, di sini aku ambil sagu mutiara yang warna hijau, jangan lupa ditiriskan terlebih dahulu, kemudian masukkan 200 ml adonan tepungnya. Kemudian jangan lupa juga dikasih pewarna secukupnya aja supaya warnanya lebih menarik Nah ini udah 7 menit lapisan yang kedua ini ditimpa aja langsung dengan lapisan yang ketiga yaitu warna hijau setiap lapisannya ini sama dikukus selama 7 menit Untuk lapisan yang keempat di sini aku ambil sagu mutiara yang warna kuning Step by stepnya sama dengan lapisan 1, 2, dan 3 ya Untuk lapisan kelima, aku ambil sagu mutiara yang warna orange, step by stepnya sama dengan lapisan 1, 2, 3, dan 4. Nah untuk lapisan yang keenam atau lapisan yang terakhir aku ambil sisanya yaitu sagu mutiara yang warna merah jangan lupa ditiriskan terlebih dahulu Kemudian ambil sisa adonan tepungnya lalu diberi secukupnya pewarna merah aduk merata Bedanya untuk yang warna merah atau lapisan terakhir ini dikukusnya enggak selama 7 menit Ini dikukusnya selama 25 menit supaya si kuenya ini benar-benar matang dan tanah setelah 25 menit, lapis pelangi sagu mutiaranya pun udah matang. Ini bisa diangkat kemudian didinginkan terlebih dahulu. Nah, ini penampakan kue lapis pelangi sagu mutiaranya yang udah dingin. Ini udah siap dikeluarkan. Kita sisir terlebih dahulu pinggirannya menggunakan spatula ataupun pisau. Ini gampang banget dikeluarkan karena tadi sebelum kita kukus, kita olesi dulu loyangnya menggunakan minyak goreng. Nah, ini setelah dikeluarkan bisa langsung dipotong aja. Untuk satu loyangnya di sini aku belah dulu menjadi 3 bagian. Nah, ini penampakannya. Hasilnya itu kenyal, lentur seperti ini, lembut. Pokoknya itu enak banget. Nah, untuk satu bagian ini aku belah lagi atau aku potong menjadi 10 sampai 11 bagian atau bisa dikira-kira aja. Bisa dilihat, kalau kue lapisnya itu super, super lembut dan legit. Nah, ini bakal aku cobain dulu, bismillahirrahmanirrahim. Hmm, Masya Allah ini enak banget Manisnya pas, cocok banget Dijadikan ide jualan isian snack box Ataupun untuk hidangan arisan Hidangan acara-acara besar Tahlilan ataupun untuk sekedar Cemilan keluarga aja Nah kalau misalnya Nek. untuk dijual Ataupun untuk isian snack box Aku saranin masukkan ke dalam plastik OPP Seperti ini supaya lebih steril Dan lebih cantik aja Sebelum megang kuenya pastikan tangannya itu Udah dicuci bersih atau lebih bagus pakai sarung tangan plastik Nah karena plastik OPP ku terlalu besar ini bakal aku potong menyesuaikan bentuk dan ukuran kue lapisnya untuk teman-teman yang mau pakai plastik OPP bisa beli yang lebih kecil dari ini aja Nah kira-kira hasilnya itu seperti ini Untuk satu bungkusnya bisa kita tempel menggunakan stiker jualan atau stiker thank you kalau punya Hasilnya itu banyak banget Supaya lebih premium bisa dimasukkan ke dalam mika brownies seperti ini Ataupun mika yang lainnya Untuk perkiraan harga modal serta estimasi harga jual bisa langsung cek kolom deskripsi yang ada di bawah video ini Tapi inget ya bun ini hanya referensi karena harga bahan-bahan pokok di setiap daerah itu berbeda-beda Semoga videonya bermanfaat dan mudah dipahami Sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya.